Moreh town ki tonganba mapham singda ngase combined security force na chathakhiba search operation da Myanmar Macha ama Yaona Kuki Lalhoulup UKLF ki Cadre taret Nongmei Maru Amadi explosive Kayaga Konana phagatpa ngamkhre combined team maduna faraba UKLF ki Cadre sing adude Moreh gi Yangongpopi village tagi Nedingam Lufo tehi yangkhre mga apokpa Jangkothang Lufo Moreh ward number 7 Jordan village Mulnom Beng dagi George Horkosat Khongsai tehi kun apokpa Jacob Namjathang Khongsai Yangongpopi village tagi Jangko Hau Jufo tehi winimfuga mga apokpa Junko Pau Jufo John Bank Hospital manak tagi Ledgaulen Dongel tehi kun mga apokpa lekhidraba Thang Dongel amade Jangko Hau Haukip tehi kuntraga mari apokpa lekhidraba Jamkit Thang Haukip Mulnom Beng dagi Jamkomang Baite tehi kun mathoi apokpa Holkhodam Baite amade Myanmar gi Namfalong dagi Maomong tehi kun taru apokpa lekhidraba Mongthong kawi haire Makoi dagi faraba polam singa dude Cartus Nongmei Maru Amadi ani Chinese hand grenade ama bomb sabada sizinaba sulfur powder gram humfu ammonium nitrate powder gram lising aniga chamanga kun manga gun powder gram chama combat dress amade mobile phone mare ID card amasung Aadhaar card yauba wallet amane operation adugi matangda press na fangba paw amana hai GIG range to Jogesan Rahobizam gi supervision makhada special commando SP in charge TH Krishna Tombe Manga Suba IRV commandant H Balram Amadi Thobal district assistant SP operation Wangkhomba Okramchana Luchingba special commando Manga Suba IRB Manipur rifles BSF Amadi Manga Suba Assam rifles ki tongan team sing ngasi ayu pung 9 rom tarakpa adwaidagi hauduna Moreh town ki John Beg Yangongpopi Saijang Tabang Fight Amadi Kanan Bank Forest Gate ki area question duna thamlaga Park Sanati Bohumgi Tabak Jathake Maduda Miyoi Kungi Matakta round of Tauduna Amamum to verification Chathabada Miyoi Tadet Asi Kuki Lalhoulup UKLF ki Cadre sing haiba Kangbangam K Loina Makoidagi Nongmei Maru Amadi explosive sing ado recover Taukibane Faraba Miyoi Tadet Mag Housik Moreh gi Yam Jackson ba security point Amada Tambaga Loina Wahong Pahong Chathari Haina Pau Asinam Katarakni